الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Дала сийдолаш долча Къуръан тӀа йоах, иман дилла бусалба нахага йоах Дала: шоай дегӀамаши, шоай цӀен наьха, гаргалча наьха дезал, дегӀамаши жожагӀатен цӀерах лораделаш, жожагӀатен цӀи Дала кераста наха кийчъяь цӀи я жожагӀатен ер. Кхера тӀойгӀеи адамий дегӀамегӀеи хьаллотаь хинна йола, дунен цӀерах тара йоацаш, даим хургйола жожагӀатенах шоай дегӀамаш лораделаш, шоай цӀен наьха, гаргалча наьха дезала дегӀамаш лораделаш, йоах Дала. Дала бусалба нахага тӀаэтта бола дезал болча нахага а деш дола васкет да из Дала. А Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар шогӀара, Дала Ӏу ваьв шох, Дала цу Ӏуналах хӀаранега хоаттаргда шуга. Ший бе беза хьехам, ший де дезаш дола хӀама, Дала шийна тӀадилла хӀама, дезала хьакъагахьа а, даь-наьна хьакъагахьа а, лоалахой хьакъагахьа а, наьха хьакъагахьа а, масса долча оагӀорахьа Дала шийна тӀадилла хьакъ саго лора ца дойяхьа, Дала хоаттаргда. ХӀара саг Ӏу ва, цхьа саг Дала кӀалхарвоалийташ вац цу балхах. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата дийцад, Элчанах дийцад цо, Элчано аьлар аьнна: «كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها». Адама тӀехьено, саго хьа мел деш дола хӀама, дика хӀама, Даьла раьза вола дика хӀама, Дала иттанегара 700-га кхаччалца хьасовдоаккх сага, аьлар Элчано. А моллагӀча хана вай хьадеш дола дика хӀама Дала иштта хьасовдоаккхаш да вайна. ТӀаккха лакхе волча Дала йоах, аьлар Элчано: «إلا الصوم», марха мел доацар, «فإنه لي وأنا أجزي به». Марха са да, цунах бекхам аз бергба, аьлар йоах Дала. ТӀаккха цунах Дала моллагӀча хана хьадеш дола дика хӀама Дала хьасовдоаккх, 700-га кхаччалца иттанегара. Мархах Дала беш бола, укх Рамазан бетта чухь кхоабаш дола марха а, моллагӀа саго кхоабаш дола марха а, цун бекхам Дала бергбола кхы а дикагӀа ба яха маӀан да цун, кхы а дукхагӀа ба яха. ХӀана аьлча, «يدع شهوته وطعامه من أجلي». ДегӀа безам а, даарах-маларах со бахьан долаш юхатотталу из саг. Цудухьа из Ӏамал са я, риъ доацаш, шийгахьа цӀена Ӏамал я из, сона ца лаьний мара ца ховш. Цудухьа аз бекхам бергба цох. Масса долча хӀаман бекхам бер АллахӀ ва, хӀаьта Дала йоах из марха цӀена хилар, из деза Ӏибадат хилар хьахайташ вайна. Из санна, цун маӀан хьадоал, адамо Ӏоасал гучаяьккхача укх мархий бетта чухь, къа дола хӀама цо хьадеш хилча, Далла мутӀахьа воацаш саг лелаш хилча, къингахьа Дала цунна бекхам а, Ӏазап а чӀоагӀа лургдолга хьахайт, Дала лорадолда вай цох. Цудухьа бусалба нах Дала Элчано мел яхача хӀаман мутӀахьа хинна дӀаотта беза, Ӏоасал дӀаяккха еза цар. Цхьаькханахьа Дала Къуръан тӀа: «الرجال قوامون على النساء», къонахий маӀа наха тӀаоттабаьб аз, йоах Дала Къуръан тӀа. АллахӀа йоах: маӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб шоана. ТӀаккха кхалнах маӀача наха мутӀахьа хила беза яха маӀан доал цун. Цу кхалнаха де дезаш дола хӀама, уж мишта хила беза, дӀахьеха дезар а, царна дӀахьалхадаккха дезар а, царгахьа йола Ӏоасал хургйоацаш, цу Ӏоасалонах уж лорабе безаш хилар а, маӀача наха Дала тӀадилла из важиб, парз хилар хьагучадоаккх цу аято. ХӀана йоах Дала иштта? Аз шо цхьадолараш, цхьабараш кхычарал шо дездар бахьан долаш, йоах Дала. МаӀанах, кхалнахал безабаьб. Дала кхалсаг цхьан метте да а яь, тӀаоттадаьд Дала кхалсаг. ХӀана аьлча цхьа вели воацаш, ший керта мукъа юташ яц кхалсаг. Иззал ийша из кхалсаг йоллашехьа а, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: жожагӀате бӀаргаяйр шийна, цу жожагӀате боахка нах дукхагӀбараш кхалнах болаш бӀаргабайр шийна, аьннад. ТӀаккха къа долаш ба уж кхалнах. ХӀана ба уж къа долаш? МаӀача нахаца кхалнаха ха дезар а, цар леладе дезар а, царна хьарам дола хӀама дӀа ца хьехар бахьан долаш. Цхьаькханахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьан кхалсаго виъ саг, маӀа саг, виъ маӀа саг жожагӀате вугаш а, къематдийнахьа бекхам хургба шоана. Малув из виъ маӀа саг? Да ва, воша ва, мар ва, воӀ ва. Ший-ший аргӀ-аргӀах дас маьре яхалехь, хьарам хӀама хьалеладеш, хьарам хӀамах из дӀакъоастадеш, цунна кӀоадал яь йоле дӀа ца оалаш, мело яь йоле цу дас, цу кхалсаго къематдийнахьа бехке вергва из, хьааьннзар сога, дин хьалхадаьккханзар сога, аьнна. Из бахьан долаш жожагӀате гӀоргва. Да дӀа а ваьнна, веший Ӏунал-къала из йиса хинна йоле, иштта вешийга хоаттаргда, воша а жожагӀате вугаргва цо. Маьре яхачул тӀехьагӀа марас кӀоадал еш из хинна йоле, марас кӀалдитача хӀамах дӀа ца аларах мар бехке вергва, цунна Ӏазап хургда. 15-ра ваьнна воӀ хинна вале, цу воӀа а Дала Ӏазап лургда. Нана цо кхетацар бахьан. Иззал чӀоагӀа хоаттаргболаш ба уж. ТӀаккха цу кхалнаьха хьакъехьа, тахан мархий бутт ба, парз мархий бетта тхьовра вай ма аллара, укх бетта чухь гучайоаккхаш йола Ӏоасал Дала дика хьадеча укх бетта чухь совдаккхарах тара къинагахьа, Ӏазапагахьа Дала хьасовбоахаргба. Тахан хьагуш бола вайна нах, тахан вай мехка а вайна гуш лела, вай цӀагӀара дӀаарабувла дезал а, барзкъа тӀадийха а, дувханза а, кортош дерзанна а, хьулбаланза а дукха лела. Цудухьа белгалдоаккхаргда вай хӀама. Из кхалсаг мара мутӀахьа хилар а, из мишта хила еза а, уж хӀамаш цу кхалнаха ховре, цар лорадоре, ший маьра хьакъ бехк цунна ховре, тахан уж кхалнах бахаргбар. Уж кхалнах тахан бута а буташ, къеста а къесташ, доккха зулам да тахан бусалба наха юкъе латтар. Уж кхалнах битарца царна доккха зулам хьадоал. Уж кхалнах моарой тӀа а боацаш хиларах, керта мукъаш леларах зина даржаш, зина даржарца Даьла Ӏазап тӀаделха наха. Цу хӀаман массанега къахьега дезаш, из хӀама юхадаларгдолаш. Цудухьа бусалба кхалсага ший хьакъ, маьраца дола хьакъ а, Даьла оагӀорахьа цо лораде деза хьакъ а ха деза цунна. Пайхамаро аьннад: кхалсаг, езагӀа йола кхалсаг малагӀа я? ينبغي للمرأة الخائفة من الله تعالى. Даьлах кхераш йола кхалсага тоам ба, мишта хила тоам ба, йоах Элчано: أن تجتهد لطاعة الله ورسوله, Даьла а Элча а мутӀахьа хургволча оагӀорахьа къахьегаш хилар. وطاعة زوجها, мара мутӀахьа хилара къахьега. وتطلب رضاه جهدها, чӀоагӀа из мар раьза хургвола оагӀув даим лораеш хилар кхалсаг. ХӀана аьлча, وهو جنتها ونارها, из мар вий цунна, из цун ялсмалеи жожагӀатеи, аьннад цо. ХӀана, из мар раьза хиларца ялсмале хургья цунна, из раьза ца хуле, жожагӀате хургья цунна, аьнна. Пайхамаро дийцад цхьаькханахьа, صلى الله عليه وسلم: يستغفر للمرأة المطيعة لزوجها, мара мутӀахьа йолаш йола кхалсага, мара мутӀахьа хилар кхоачам бац цунна, эггара хьалха Далла а Элчанна мутӀахьа хинна, Дала шийга хьарам даь хӀама дӀа а даьккха, тӀаккха ший мара мутӀахьа хилар да из. Иштта йолаш йолча кхалсага гешт дар дех الطير في الهواء والحيتان في الماء, форда чура чӀаьраш а, форда чу Дала мел кхеллача халкъо а, сигалара оалхазараш а, والملائكة في السماء, сигалара малейкаш а, والشمس والقمر, бетто а, малхо а, ما دامت في راض زوجها. Из мар цунна раьза мел волча хана, хӀанз цу вай Ӏодийцача хӀамаша халкъо цу кхалсага Везан Даьла гешт делахь цунна яхаш гешт дар дех. وأيما امرأة عصت زوجها, ший мара Ӏаьса йолаш йола кхалсаг, Далла а Элчанна а Ӏаьса йолаш, فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, цу кхалсага наӀалт оал Дала а, малейкаша а, масса болча наьха наӀалт оалаш мел болча наьха наӀалт хул цунна. وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها, ший мара юхь духьал баге теха, юхь духьал яь кхалсаг, فهي في سخط الله إلا أن تضاحكه وتسترضيه. Из мар цун къинтӀера валлалца, из хьараьза хиллалца, из мар къинтӀера воаккхаргвола хӀама хьа а даь, из хьараьза веллалца, наӀалт тӀехьа Даьла эгӀазлон чу хул из кхалсаг. وأيما امرأة خرجت من دارها بغير إذن زوجها, моллагӀа йола кхалсаг, мар пурам доацаш, мар из ма ва аьнна долаш, хье цун пурам йоацаш, араяьнна йола кхалсаг, لعنتها الملائكة حتى ترجع, из цу цӀенах юхаерзалца малейкаша наӀалт доалаш хул из кхалсаг. Элчанах дийцад цхьаькханахьа, صلى الله عليه وسلم, цу кхалнаьха хьакъехьа Элчано аьнна: أربع من النساء في الجنة. Кхалнахах биъ тайпара кхалнах ялсмале гӀоргба, وأربع في النار, биъ тайпара кхалнах жожагӀате чу гӀоргба. فأما الأربع اللواتي في الجنة, ялсмале гӀоргболаш бола биъ тайпара кхалнах малагӀаш ба? فامرأة عفيفة طائعة لله ولزوجها. Далла а мутӀахьа йолаш, мара мутӀахьа йолаш йола кхалсаг я. وللود صابرة قانعة باليسير مع زوجها. Сабар долаш ший дегӀагахьа, мараза хьачудена моллагӀа хӀама дале, кӀезигача хӀамах из дукха хеташ, кхоачам беш, ер хӀама дац сона, кхычар ма де яхаш, хьадехаш йоацаш, иштта сабаре йола кхалсаг я. ذات حياء, эхь хеташ йолаш. إن غاب عنها حفظت نفسها وماله. Из мар цӀагӀа воацаш дӀагаьна ваьннача хана ший дегӀ лорадеш, цу маьра рузкъа а цун ков лорадеш йола кхалсаг я. وإن حضر أمسكت لسانها عنه. Из мар юхе волча хана, цӀагӀа волча хана мотт лорабеш йола, ший мотт соцабеш йола, цунна духьал баге ца етташ йола кхалсаг я. А йиълагӀа йола кхалсаг малагӀа я? امرأة مات عنها زوجها ولها أولاد صغار فحبست نفسها على أولادها. Мар венна а венна, зӀамига бераш юхе дисад кхалсага. Маьре а ца йодаш, ший дегӀ соцадаь, дегӀ дӀакъайладаьккха, хьулдаь, уж бераш зехьа довргдоацаш, царга Даьла духьа хьожаргья-кх со аьнна хьожа а хьожаш, ший хӀама кӀалдита, царга хьажар духьа ягӀаш йола кхалсаг я. Ялсмале гӀоргболча кхалнахах йиълагӀа хьоахаяь кхалсаг я из. وأما الأربع اللواتي في النار, тӀаккха жожагӀате гӀоргба аьнна хьоахабаь цу биъ тайпара кхалнах, уж малагӀаш ба? فامرأة بذيئة اللسان على زوجها. БӀаьха мотт бола мара духьал. Даим баге етта кхалсаг яхар да из. فاحشة الكلام, ирча къамаьл деш, яппараш еш йола кхалсаг я. إن غاب عنها زوجها لم تصن نفسها, мар цӀагӀа воацача хана ший дегӀ чу соцадеш йоаца кхалсаг я, дегӀ гучадоахаш араювла кхалсаг я из. وإذا حضر أذته بلسانها, цу мара из цӀагӀа волча хана халахетар деш, мотт зӀок детта кхалсаг я. ШоллагӀа ер малагӀа я? امرأة تكلف زوجها ما لا يطيق, маьра низ кхоачаш доаца хӀама хьада яхаш, мара тӀадехкаш йола кхалсаг я. КхоалагӀа ер: امرأة لا تستر نفسها من الرجال, хийрача маӀа нахах дегӀ дӀахьулдаь йоацаш араювла кхалсаг я. Корта гучабаьккха йоле, пхьарс ког гучабаьккха йоле, къамилг гучаяьккха йоле. وتخرج من بيتها متبرجة, кийчъенна, хоза хьаж йоагӀа хӀама теха, хийра маӀа наха араювла кхалсаг я. ЙиълагӀа ер: امرأة, кхалсаг я, ليس لها هم إلا في الأكل والشرب والنوم. Цхьаккха бала боацаш, даарцеи, маларцеи, набарцеи мара бала боацаш йола кхалсаг я. Ламаз ха а дӀаухийташ, ламаза безам ца бодаш, духьал укх дунен хӀама мара теркал ца деш, дегӀа безам буаш йола кхалсаг я. Иштта белгалбаьб пайхамаро ялсмале гӀоргбараш а, жожагӀате гӀоргбола кхалнах. فالمرأة إذا كانت بهذه الصفة وتخرج من بيتها بغير إذن زوجها كانت ملعونة من أهل النار إلا أن تتوب إلى الله. Иштта вай Ӏайийца, хӀанз тӀехьагӀа Ӏобийца биъ тайпара бола кхалнах, маьра пурам доацаш, из цӀагӀара арабувлаш хилча, из цӀагӀара арабаьнна уж хьачубахкалца малейкий наӀалта тӀехьа хул уж. Даим малейкаша наӀалт оалаш хул уж. Дала лораболба уж царех. Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: المرأة عورة, из кхалсаг Ӏоврат да шоана из деррига а. فإذا خرجت من بيتها استشرف الشيطان ШайтӀано еза я шоана из кхалсаг. Из цӀагӀара араяьлча, шайтӀано еза я шоана из кхалсаг. Цун фу маӀан да? ШайтӀан дукха везар малагӀа ва? Даьла а, Элча а раьза воацаш, Далла а, Элчанна а мутӀахьа волаш вола саг ва шайтӀан дукха везаш вар. Цо везавар а из ва. Цудухьа дегӀ дерзан, дегӀ хьулде ма дезза, хьулдаь йоацаш из кхалсаг араяьлча, шайтӀано хьаеза я шоана из кхалсаг. Цхьаькха хьадис Элчанах дийца, صلى الله عليه وسلم, Ӏаьлас дийцад из, Даьла раьза хилва цунна: دخلت على النبي وأنا وفاطمة رضي الله عنهما. Даьла раьза хилва царна, Ӏаьлас дийцар, сои Элчан йоӀ ФатӀимат, Ӏаьлий сесаг хиннай-кх, Даьла Элча волча чудахар тхо цхьан дийнахьа. فوجدناه يبكي بكاء شديدا, чӀоагӀа велхаш вагӀаш тӀакхаьчар тхо Даьла Элчанна. فقلت له: فداك أبي وأمي يا رسول الله، ما الذي أبكاك؟ ХӀана велх хьо, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар ше цунга. Из велхаш гӀайгӀа дега тӀа а ена. فبكيت لما رأيت من شدة عذابهن. Со хӀана велх? Сайна бӀаргадайна дола чӀоагӀа Ӏазап, из Ӏазап бахьан долаш велх ше, аьлар цо. ورأيت امرأة معلقة بشعرها. Дала сай сигала ваьккхача хана цу бус Дала кхалнах бӀаргабайтар шийна, керта тӀара мосех хьалъэхка бадаш. يعذبن بأنواع العذاب, тайп-тайпара баш-баш дола, кхераме дола Ӏазапаш луш кхалнах бӀаргабайра шийна. Иштта мосех хьалъилла кхалсаг, يغلي دماغها, цӀеро тӀера дулх, нихь доага деш, из тӀера Ӏо а легаш дулх, иштта йоагаеш латташ кхалсаг бӀаргаяйра шийна, аьлар цо. ورأيت امرأة معلقة بلسانها, меттах хьалъилла улаш, багара меттах хьалъилла улаш кхалсаг бӀаргаяйра шийна. والحميم يصب في حلقها, къамилгача гӀолла цунна баге хьаелаш, меттах хьалъилла вола кхалсаг сел, жожагӀате боагача наьха селла багах Ӏочуухташ, иштта улаш кхалсаг бӀаргаяйра шийна. Цхьаькха кхалсаг бӀаргаяйра шийна, قد شدت رجلاه إلى ثدييها, ши ког накхойх хьалбийхка, ويديها إلى ناصيتها, хьажкъенах ши кулг хьалдийхка. ЦӀерах йоагаеш улаш, иштта кхалсаг бӀаргаяйра шийна. Цхьаькха кхалсаг бӀаргаяйра шийна, معلقة بثدييها, накхах хьалъилла улаш. Цхьаькха кхалсаг бӀаргаяйра шийна, رأسها رأس الخنزير وبدنها بدن الحمار, хьакхий дар санна дегӀ долаш, вири корта болаш, хьакхий корта болаш, вири дегӀ долаш, иштта кхалсаг бӀаргаяйра шийна, аьлар цо. عليها ألف ألف لون من العذاب, эзар-эзар тайп-тайпара дола Ӏазапаш тӀа долаш цун дегӀа. Цхьаькха кхалсаг бӀаргаяйра шийна, على صورة الكلب, жӀали суртех йолаш кхалсаг бӀаргаяйра шийна, والنار من فيها وتخرج من دبرها. Бага гӀолла дане цӀи Ӏочу а йолаш, дегӀагӀа букъ тӀехьашка гӀолла из цӀи дӀаара а йолаш, иштта кхалсаг бӀаргаяйра шийна, аьлар цо. والملائكة يضربون رأسها بمقامع من النار. Малейкаш унзара долаш, шога долаш малейкаш, аьшкан йола жовнаш цун кертагӀа етташ, иштта улаш кхалсаг бӀаргаяйра шийна, йоах. Из цу Элчано дӀадийцача, فقامت الفاطمة رضي الله عنها. Даьла раьза хилва ФатӀимат хьагӀеттар, Элчан йоӀ, елха-елхаш. وقالت: حبيبي وقرة عيني, ай, со дукха веза са да, аьлар цо Элчанга. ما كان أعمال هؤلاء, хӀанз Ӏобийцача кхалнах дунен чу болча хана фу деш хиннаб уж, фу бахьан долаш Дала иштта Ӏазап лу царна, аьнна. فقال, Элчано аьлар: يا بني, хӀай са йоӀ, аьлар цо, أما المعلقة بشعرها, мосех хьалъилла кхалсаг, цун Ӏазап сенна лора Дала, فإنها كانت لا تعطي شعرها من الرجال, хийрача маӀа нахах арайоалача хана корта дӀахьулбаь йоацаш яр из кхалсаг, керта тӀа хӀама тӀа тулъяь йоаца кхалсаг я из. Из бахьан долаш Дала мосех хьалъилла, цӀи хьаллотаяь, дегӀ доага деш, иштта Ӏазап лу цунна. Меттах, багара меттах хьалъилла кхалсаг, аьлар Элчано, فإنها كانت تؤذي زوجها, мара духьал баге етташ, цу мара халахетар ду кхалсаг яр из. Накхойх хьалъилла кхалсаг, كانت تفسد فراش زوجها, мара мутӀахьа хинна йоаца кхалсаг я из, цунах, цу мараца безам ца бодаш, из цунга кхайкача хьа ца йоагӀаш хинна кхалсаг я из. وأما التي تشتد رجلاها إلى ثدييها ويديها إلى ناصيتها, Хьажа юкъе нах кулгаш хьаладехка, когаш а, наькъаш а вӀашкадехка, ила кхалсаг. Сармакхаш а, унзара дола хӀамаш тӀа а ухаш, дегӀа ка а етташ, дегӀ дуа а дуаш, иштта ила йола кхалсаг. فإنها كانت لا تنظف بدنها من الجنابة والحيض. Парз лувчара а, дегӀа кхалнаха лазарах а дегӀ цӀендеш йоаца, ламаз деш хинна йоаца, бӀеха лийна йола кхалсаг, из Ӏазап цудухьа лора цунна, аьлар Элчано. وتستهزئ بالصلاة, ламазаца кхардаш хинна кхалсаг, из бахьан долаш Дала иштта ийрча Ӏазап лора цу кхалсага, аьнна. ТӀаккха хьакхийбар санна корта болаш, виридар санна дегӀ долаш, Ӏазап луш ила кхалсаг, из фу кхалсаг яр аьлча, فإنها كانت نمامة كذابة, наха юкъе харц къамаьл деш, мотт бетташ, аьнна доацаш, иштта аьннадар хьона яхаш, адамашта юкъе юкъ ехкаш, харцонца мотт битта кхалсаг я из. Мотт беттар-м долча хӀаманах а Дала къа а долаш, къа даь, доккхагӀа дола къиношта юкъера къа а долаш хӀама да. Харцонца мотт беттар геттара чӀоагӀа къингахьа доккха да. ويا بني, аьлар тӀаккха Элчано, из Ӏадийца ваьлча, الويل لامرأة تعصي زوجها, ма чӀоагӀа доакъазло хургья-кх ший мара Ӏаьса хинна йолча кхалсага, аьлар Элчано. Из санна кхалнаьха хьакъ да маӀача наха. Из маӀача наха дӀа ца хьийхача, кхалнаха ховргдолаш дац цу кхалнаьха хьакъ. Цудухьа Дала, Элчано йоах: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀара вар Дала Ӏуваьв шух, хӀаранега Дала ший Ӏуналлах хоаттаргда шуга яхар, дӀахьеха, дӀаала яхар да из. Низ бе, нагахь Ӏа яхар деш йоаца кхалсага Дала фу йоах, Ӏа яхар деш деце, кхо бахьан доаладе цунна, йоах. МалагӀа да из? Эггара хьалха хьехам бе цунна, йоах. Дала йоах, пайхамаро йоах, динца бола хьехам дӀабе дикка, из хьехам дӀабеш вола саг ше тоавенна хила везаш вий из. Из хьехам дӀабе, эггара хьалха сага хьехам беле, хье тоале яха маӀан да из. Хьехам дӀабеча а хӀама ца хуле, кӀезига дӀахийра яккха, йоах. ДӀахийра яккха яхар фуд? Гарга ца водаш, бутт баккха, ши бутт баккха. ТӀаккха а ца кхете, тӀаккха мара, кхоалагӀа мара хьона етта бахьан оттадаь дац шариӀате. Етта, йоах, тӀаккха из айп хургдоацаш, сакхат хургдоацаш тоха човхае, йоах. ТӀаккха хӀама ца хуле, тӀаккха йита мегаргья, цӀа яхийта мегаргья, хӀана аьлча Дала, пайхамаро яхар деш йоаца кхалсаг вахар хьарам хул цунна цу метте. Дала маӀача нахага йоах цу кхалнаьха хьакъехьа: بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف. Уж кхалнах дикача хӀаманца боахабелаш. Из да из дикача хӀаманца боахабе яхар, тахан царна мел дезаш дола даар, малар лоаттаде яха маӀан хьадалац цох, цхьаболчар кхетадар санна. Дикача хӀаманца боахабе яхар, Дала хьарам мел даь хӀама ма леладайта царга, йоах. Тахан да ва, мар ва, воша ва, масала. ЦӀагӀара тахан мархий бутт ба вайна. ЦӀагӀара дегӀ хьулдаь йоацаш, керта тӀа хӀама йоацаш, пхьарс гуш, ког гуш, ност гуш араяьнна дӀайодаш йола кхалсаг, марха кхоабаш вах со, ну, дӀаоалаш вац со. Хьаела йоӀ аьнна, йоӀага алац, ер вӀаштӀехьа дац, ер тӀаювхье йиш йолаш яц, Дала хьона бокъо лац, Дала хьо бахьан долаш со Ӏазапе вугаргва аьнна, из дӀаоалаш веце, цун марха Дала къоабалдергдий хьогӀ аьнна тамаш йолаш да. ХӀана, Далла мутӀахьа вац из, Дала шийна тӀадилла дола хӀама хьадеш вац из. Дукха ба цу тайпара халкъа юкъе. Цудухьа лораде дезаш хӀама да из, вайна дезе а, ца дезе а, Дала яхаш дола хӀама вай хьаэца дезаш да. Вайна Дала цудухьа Къуръан тӀа йоах: цхьадола хӀама да шоана, шоана ца дезаш, шоана ца дезаш хӀамаш да шоана, кхоана къематдийнахьа шоана дика долаш из хӀама, дунен чухь шоана дика долаш. Цхьадола хӀамаш да шоана, шоана чӀоагӀа деза а дезаш, дунен чу, къематдийнахьа чухь шоана цунгахьа пайда боацаш. Царех хӀамаш да уж. Тахан хала ювхийт вай кхалнаха дегӀ дӀахьулде аьлча, бусалба нах ма дий вай, из парз хилар кхетаде деза вай. Деррига парз хилар кхетаде деза вай. Мархий бетта мукъагӀа хьурмат де деза вай. Дала нийсдолда вай. Дала иман, товфикъ лолда вайна. Бусалба наьха Дала барт тоаболба. صدق الله ورسوله فيما قال.